ทุกคนมีอะไรจะบอกตรงนี้แล้วกันผมหลุดเรทอีกแล้วแล้วก็ถ้าลูกผมถามว่าแต่ว่าเงินเก็บครอบครัวมึงไปไหนหมดอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะบอกว่าอ๋อพ่อเอาไปใช้กับกาชาหมดแล้วอ่ะลูกก็จะเกลียดเพราะเป็นพ่อที่ขี้ยานะครับแล้วก็เอาเงินในอนาคตทุกอย่างมาลงทุนกับผู้ชายที่ไม่ได้มีชีวิตอยู่จริงๆเป็นแค่ตัวละครแต่ว่าจริงๆผมได้เรียนรู้อะไรบางอย่างนะคือคนหลายคนก็จะมีมาตรฐานว่าเอ้ยการโตเป็นผู้ใหญ่มันคือต้องทำอะไรบ้างต้องแบบว่าซื้อรถซื้อบ้านมีครอบครัวแต่งงานมีลูกอะไรอย่างเงี้ยถึงจะเรียกได้ว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วแต่สำหรับผมเพิ่งค้นพบว่าการเป็นหนี้บัตรเครดิตเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ได้เหมือนกันนะเราเริ่มใช้เงินเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราต้องบริหารการจัดการเงินในบัตรเครดิตเราจะจ่ายยังไงไม่ให้มันแบบว่ามีปัญหาในภายหลังอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เฮ้ยมันก็ดูมีเป็นอะไรที่มีความรับผิดชอบอยู่โดยเฉพาะการที่คุณเป็นหนี้บัตรเครดิตเพราะว่าคุณเอาเงินในบัตรเครดิตเนี่ยไปจ่ายให้กับตัวละครในเกมกาชาซึ่งผู้ใหญ่ใครๆเขาก็ทำการนะลืมเปลี่ยนภาษาอีกแล้วโอเคเดี๋ยวแปลให้ก็ได้ตอนแรกคิดว่ากลับมาที่เมลพีทเนี่ยจะน่ากลัวซะอีกแต่ว่าพอมาคิดดูอีกทีมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะเนี่ยใช่ก็คือแบบว่ามีทั้งอาหารฟรีแล้วก็สามารถอะไรล่ะซื้อของจากเครดิตข้าวปองแล้วก็มันไม่น่าแปลกใจเลยนะทำไมคนถึงอยากอยู่ที่นี่เหรอไม่อยากออกไปจริงเหรอเออสงสัยต้องขอบคุณในนั่นน่ะที่ทำให้ชีวิตข้างล่างมันดีขนาดนี้คือจะบอกแบบนั้นเหรอใช่เขาเป็นคนชิลสงสัยน่ะเหรอว่าเขาเป็นคนดุหรือเปล่าคือเขาจะดุขึ้นเวลาเจอกับแบบคนร้ายหรือเปล่าจริงๆเจอคนดีเขาก็ไม่ดุหรอกอย่างเช่นถ้าเขาไปเจอในวิลเลจอะไรเงี้ยเขาอยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2เขาก็อาจจะดุกับคนดีก็ได้ใครจะรู้เขาก็มีทริคอยู่ในทุกสถานการณ์นะเนี่ยรู้สึกว่าไรซี่เป็นคนที่เจ้าเล่ห์ชอบมันให้ความรู้สึกต่างจากเอาไฮซัมที่เขาวางแผนเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้มันดูแบบมันดูร้ายแบบร้ายลึกอะเขาต้องทำบางอย่างให้มันถูกต้องเพื่อที่จะรักษากฎระเบียบที่นี่โดยที่ไม่ให้รู้สึกว่าทุกคนโดนกดขี่เกินไป Excuse me, did I hear someone there? Could you please do me a favor? Excuse me did I hear someone there เพิ่งได้ยินสำเนียงอังกฤษในเกนชินได้ยินอะไรบางอย่างใช่ไหม Excuse me, is someone passing by? Could you do me a favor, please? อะไรช่วยด้วยเสียงมันมาจากโทรโขงไม่ก็เป็นคนที่ติดอยู่ในท่อ Did you hear my call?
much. อ๋ออยู่ในกล่อง I'm เหรอ over here, inside this big box. เขาบอกว่าเขาอยู่ในกล่อง You're inside the box? Oh, no wonder Paimon didn't see anything. Well, come on, traveler, let's go take a look. โอเคไปช่วยเขาหน่อยแต่ก่อน Why are you hiding in here anyway? If we hadn't happened to pass by, you could have been stuck for days. มาซ่อนทำไมเนี่ยถ้าไม่มีคนผ่านมาเนี่ยติดอยู่ในนั้นแบบหลายวันตายหากลายเป็นผีตายโหงเลยนะ It's a bit complicated. Can we not talk about that for now? มีคนแบบว่าแก้ผ้าคุณหรอ Whoa, that's terrible. Did someone seriously do that to you? อุ้ย Oh, it was Wriothesley หรือเปล่า that serious. I'd just like some help finding my hat. อ่ะ Just your hat? But then, why can't you look for it yourself? ถ้าหัวร้านเหรอหัวร้านก็ไม่ต้องอายหรอก Wait, Paimon gets it. Something must have happened to your hair. ไม่ต้องบอกชาวบ้านก็ได้นะใครมอง Paimon gets it now. No wonder why you had to hide inside the box. You just need your hat, right? We'll get it back to you right away. What kind of hat was it? เอาเสื้อคลุมหัวไม่ได้เหรอ I think you may have misunderstood me, but never mind. Please just help me find my hat. It's a soft and brown hat with a bit of a brim. Nothing fancy. หมวกนิ่มๆสีน้ำตาลเหรอ I think I probably lost it near the entrance elevator. It was getting a bit hot, so I took it off and had a quick nap. But when I came to, it was gone. เขาต้องเป็นเจ้าหน้าที่แน่เลยแล้วเขาลืมหมวกเราแบบว่าไรซี่ก็ต้องทำโทษอะไรอย่างเงี้ย Really important to me, so your help would mean the world. I'll wait here for your return. Don't worry, we'll be back in no time. เสียงเขาไม่ได้ดูบริติชพอคุยไปเรื่อยๆเปลี่ยนภาษาก่อนนะ ได้มาแล้ว ไม่อยากบอกเลยว่าเสียไปเท่าไหร่คือตอนแรกที่เล่นNew Villageอ่ะก็เสียเยอะ ก็เลยแบบว่า Yeah, seriously, don't break the law. แบบว่าเล่นเกมปลอบใจแล้วกันถึงแม้ว่าแบบก่อนหน้านี้จะไม่เคยเล่นเลย แมวมันกวนผมอะถ้าผมตกนี่แบบ ไม่ได้โง่หรืออะไรนะแมวแบบแมวกวน Paimon doesn't see anything here. Let's go somewhere else. ไหนหมวก Just where is that thing? Oh, this is taking longer than Paimon thought. ไม่น่าหวังสูงเลย Either. ว่าจะได้ C1 อะ Paimon thought it might have gotten blown in. คือภาวนาว่าจะได้ C1 แต่แบบ คือมึงมีสิทธิ์อะไรอ่ะ คิดว่าตัวเองจะได้ C1 Oh, we've looked everywhere and still not seen anything that looks like a hat. เพื่อนใหม่เถอะ That's a good idea. If he's just looking to cover his head, then it shouldn't matter what kind of hat he's wearing. Why don't we check out the rag and bone shop? If memory serves, they've got all kinds of stuff in there. ทำไมต้องตื่นเต้นด้วย You let Paimon pick out some other stuff too, right? If we're going to the shop anyway. โอเค Well, either way, let's go check it out first. อยากรู้จังเขาเล่นทีมอะไรได้อะที่แบบว่าไม่ใช่ทีมแบบ ที่เป็นเล่นกับเซี่ยงหลิงอะไรแบบนี้มันแบบน่าเบื่อเล่นแบบทีมแบบ ทีมเนชั่นแนลอะไรเงี้ยพอทีมแปลกๆแบบ ที่แบบว่าไม่เคยมีใครคิดมาก่อนว่าไคลโอมันจะเล่นได้แบบนี้อะไรเงี้ย Paimon doesn't remember you being the boss. ฮะ I'm just standing in for Mr. Alvar while he's Sean. off restocking the shop. บัวดู Now just wait a sec. A blonde foreigner dressed all in white, accompanied by a glaze-covered flying chunk of gingerbread.
ช็อกกับจิ้งฉุบเลย Well, you must be the legendary traveler and their companion Paimon. คือเขาตั้งใจให้ตัวละครข้างล่างนี่ออกเสียงแบบนี้เหรอมันแบบดูชัดมากเลยอะว่าแบบเขาตั้งใจให้มันแบบสำเนียงแบบอังกฤษหน่อยๆหรือผมคิดไปเอง No. Well, you're half right. Paimon's the traveler's treasured companion, sure, but she's not some flying chunk of gingerbread. ใช่เธอเป็นแบบว่าเป็นเครื่องจักรที่ถูกส่งมาจากเซเลเซียคันเนลทิล่าบอกเราแล้ว Sorry, I never thought I'd get the chance to see you with my own eyes. So, So- got a bit ahead of myself. I hope you find it in your magnanimous hearts to forgive my discourtesy. I'm just a nobody after all. I'm just a nobody hello There's no need to put yourself down like that. Paimon's just dainty. อืม Why, your heroic actions at Araneus have long made their way to the fortress of Meripede. We repeat heard that you were personally received by His Grace when you made your way down here, you know. Ah, you were the envy of all. ถ้าแบบว่าไรรี่พูดสำเนียงอังกฤษบ้างก็จะแบบเสียวมากเลย And you're one of His Grace's favorite people, so of course, everyone wants to be introduced to you. ฉันนึกว่าเป็นเสน่ห์ของตัวฉันซะอีก Well, I'd figure you'd appreciate honesty over flattery. After all, I also only joined up here because I'd heard Mr. Alvar was a good friend of the Duke. แต่มันก็ไม่ได้แบบฟังดูอังกฤษจ๋าขนาดนี้นะมันฟังดูเหมือนพวกแบบดาราสมัยก่อนนะที่พูด And แบบ though I've only caught scant sight of His Grace since then, as fate would have it, I've become fast friends with Mr. Alvar himself. I mean, we've all got agendas, but rather than trying to force something to be true, it's often better to just go with the flow. Oh, so now you're trying to kiss up to us. เอ๊ะเรา Well, เป็นเพื่อน I กัน did ก็ mean ได้ it when I called you legends, and it is indeed an honor to meet the two of you. Oh, enough of that. Is there something you're looking for? No problem. Anything else? คือมันจะต้องซื้อหมวกที่แบบเป็นสีน้ำตาลแต่ไม่ใช่หมวกเครื่องแบบ แล้วก็เอาไปให้คนที่อยู่ในกล่องใส่ แต่ปรากฏว่ามันต้องการเครื่องแบบ แล้วมันก็จะใส่หมวกที่ไม่เข้ากับเสื้อตัวเอง แล้วไรซี่ก็จะมาเห็น แล้วก็จะโดนด่า แล้วก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่อง Hey, feel free to check out anything you want. The credit coupon costs are on me. โอ้โห But that's, you don't have to be so nice. Well, it's not like I'm getting paid to watch this shop. Instead of moral coupons, Mr. Alvar usually lets me just take my pick of our goods. อืม Life's been pretty good recently, so I might as well just waive your bill. Never hurt. อ๋อกดเร็วไป Paimon will take a look. คูปองหมดแล้วอ่ะ Are you sure you don't want more? These opportunities don't come by every day, you know. อยากได้อีก แต่ว่าเกมมันไม่ให้เลือก It's alright, two will do. เนี่ยทำไมไพมอนถึงแบบไม่โลภมากอ่ะ ในตอนที่แบบ คือตอนนี้ผมไม่มีตังค์แล้วก็ต้องการแบบของฟรีได้เยอะที่สุด It just doesn't feel the same if the owner's offering everything to you for free. อยู่ดีๆก็มีคุณธรรมขึ้นมาเลยนะ But anyway, we don't need to get into that right now. We can discuss Paimon later. That poor guy will still be waiting for us. ไพมอนโลจี Thank you so much. We'll be out then. บ๊ายบาย No problem, and thank you for your patronage. I'd appreciate it if you could put in a nice word for our establishment the next time you speak to His Grace. That's a real sneaky way of getting good reviews. ไม่ชอบเลยอ่ะ รู้สึกว่าเราเป็นเด็กเส้น That guy in the box hasn't passed out from lack of air. โอ้นี่ผมมีอะไรให้ดู คืออาวุธนี้มันเป็นตำนานนะทุกคนอาจจะไม่รู้ว่ามันมาช่วงแพทไหนวะแพท 1.3 ตอนนั้นแพทดราก้อนสไตล์แล้วมันก็มีอาวุธเนี้ยคราฟได้ ก็เป็นอาวุธแบบให้เปอร์เซ็นต์แอตแทกเนาะแล้วก็จะมีน้ำแข็งตกลงมา ชื่อมันก็ Frost Bearer ชื่อเกี่ยวกับน้ำแข็งแล้วทุกคนก็บอกว่าโห
เดี๋ยวเราจะต้องได้ตัวละครน้ำแข็งเล่นเร็วๆนี้แน่เลย แล้วทุกคนก็คาดหวังว่าเป็นซิกนอร่าคือใครซิกนอร่าคือเจ๊ที่เป็นผัดคุยใส่ชุดขาวๆแดงๆดำๆอ่ะที่เขาเตะพุงเวนตี้อ่ะแล้วเขาก็กระซวกโนซิตออกมาทีนี้ทุกคนก็แบบว่าเนี่ยอันเนี้ยของซิกนอร่าเพราะว่าสีมันเข้ากันมากเลยแบบนั้น แล้วทุกคนก็เชื่อมาตลอดว่าซิงเกิลล่าจะ playable จนกระทั่งมาถึงอีมาสมาก็เป็นหน้าที่ของเจ๊เอ๋ที่ดับฝันทุกคนที่อยากจะเล่นซิกนอล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวอาวุธเนี่ยมันก็ไร้เจ้าของมานานมากเพราะไม่มีใครถือได้เลยแล้วทุกคนก็งงว่ามันมีทำไมจนในที่สุดทุกคนก็ได้คำตอบแล้วว่ามันถูกสร้างมาเพื่อใครคุณดูสีสิเนี่ยสีแดงสีดำสีเทามันแมทกันเหมือนกับว่าเขาวางแผนมันแล้วตั้งแต่แพทแบบว่า 1.0 ว่าอันเนี้ยเป็นของไรซ์ลี่ซึ่งจริงหรือเปล่าไม่รู้เพราะได้ข่าวว่าดีไซน์ตัวละครเพิ่งหลุดมาแบบว่าแพทหลังจากนั้นก็เลยบอกว่ายังไงแต่ก็นั่นแหละในที่สุดเราก็ได้ของที่มันแบบว่าแฟชั่นซึ่งมันสวยกว่าไอ้นี่อีกอ่ะเนี่ยแบบอะไรอ่ะคือไม่ได้ว่าคือลุคมันก็ดูแบบธีมเป็นเขาเรียกอะไรธีมพังเหมาะกับคนที่อยู่ในเมโลพีแหละแต่ว่าคือถ้าเทียบกับอันเนี้ยมันดริฟกว่ากันเยอะเลยผมก็เลยเลือกที่จะใส่ซึ่งก็เดี๋ยวลองดูก่อนถ้าใส่แล้วลงอบิสผ่านก็จะใส่ต่อไปแต่ว่าถ้าใส่แล้วลงอบิสไม่ผ่านก็จะเปลี่ยนมาเป็นสกายวัตแอตลาสซึ่งน่าจะทำดาเมจได้เยอะกว่าแต่ว่าคือตูดเขาแฟบลงนั่นแหละก็คือแบบว่าแฟชั่นอ่ะมันดีกับจิตใจเรามากกว่านะครับตูดเขาแฟบลงปะผมว่าตูดเขาแฟบลงใครตูดใหญ่สุดในเกมขอเวลานอกนิดหนึ่งนะฮะแบบว่าอาจจะไม่ได้ตั้งใจเล่นเกมคือไม่รู้อ่ะผมจำได้ว่าคาเวตูดใหญ่แล้วก็อีกคนหนึ่งที่ตูดใหญ่ก็คือจงหลีสูงจะถึงตูดWhere's my key? Not again. คาเวตูดไม่ใหญ่มากคือผมจะโดนทัวร์ลงเรื่องแบบ Osmanthus wine tastes the same as I remember. เหื่อนใส่ตัวละครไหมเนี่ย But where are those who ขอโทษจริงๆคุณมันแบบว่ามันก็แค่อยากรู้อ่ะเพราะว่าแบบว่าเราอุตส่าห์เสียเงินซื้อผลิตภัณฑ์หนึ่งมาแล้วก็ในโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ให้เราดูว่าเอ้ยตัวละครนี้ก้นใหญ่อะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่คนตัดสินใจแบบกดมาอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นมันก็อาจจะทำให้คนแบบว่าเหมือนตั้งคำถามต่อการโฆษณาชวนเชื่อบ้างมันก็เป็นสิทธิ์ของผู้บริโภคนะไม่ใช่ว่าแบบเราจะหื่นกันทุกคนถึงแม้ว่าคนส่วนใหญ่ที่เล่นเกมจะหื่นกันประมาณแบบ 90% ก็เถอะ 99นาย You can come out now. We found your hat. Oh, Archon, you just saved my life. Just one sec. ถ้าเป็นแบบที่ผมว่าถ้ามันเป็นเจ้าหน้าที่แล้วหมวกไม่เข้ากันแล้วมันก็จะเป็นเรื่องราวเดือดๆอันนี้คุณต้องกดไลค์ผมนะเพราะว่าผมอัจฉริยะ Wait, so you're not actually bald? You've got such a full head of hair too. I mean, I told you that there had been a misunderstanding. This has nothing to do with my hair. ไม่ได้เรากูไลค์ Wait, this isn't my hat. อาจจะใช่ก็ได้มันแค่ไม่ใช่แบบไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจอะแต่มันเป็นแบบคนที่นี่ที่ต้องใส่หมวกพนักงานปะ Well, we got you a new one.
พูดอีกก็คือมึงให้คนอื่นมาหาให้พูดให้ถูกก็คือคนอื่นให้มานะอ๋อแปลซะโหดเชียว See? Thank you so much. I'm really grateful, but unfortunately, there's just something special about my hat. ทำไม Does it have some kind of sentimental value? But, มันเป็นเครื่องแบบ sorry, I can't explain at the moment. Time's tight as well, so I suppose I'll keep looking for a while. แล้วก็ไม่เฉลยสักที If you're looking for a hat, I just picked one up over here. Is it yours? Your Grace! ท่านได้ยู Oh, hey Wriothesley, it's been a while. ฮะแค่นี้เหรอ เราจะไม่ได้รู้อีกแล้วเหรอว่าแบบหมวกนี้มีความสำคัญยังไง ผมเริ่มอยากรู้เรื่องเขามากกว่าไรซี่แล้วเนี่ย Well, it's a slow day today, so I decided to go for a little stroll. Even if your workspace isn't cramped, it's still good to get some air. I'll say, I'm not at all surprised to find the two of you here. You never could turn down someone's request for help. ใช่ It's what เพราะมันได้ makes พิมพ์ you นเจม feel เนี่ย like เราเลย love. ช่วยทุกคนอุ๊ย Is that so? หมวกน่ารักจัง Maybe I should consider asking the Adventurers Guild to open a branch here. อ๋อน่าสนใจ As I recall, these hats are very important to members of the Beret Society. Best you avoid misplacing it again, hmm? เดาไม่ถูกอ่ะรู้สึกเสียเซลล์ You might not have the same luck next time. Understood. Thank you so much, Your Grace. Your Then- Grace Then I'll be off. Bye. Bye bye. Now. What a strange guy. Why did he care so much about his hat? ก็เขาเพิ่งบอกอยู่ว่ามันเป็นหมวกของสมาคมเนี่ย Oh, and has he done something wrong? When he saw you, it was as if he'd seen a ghost. ทุกคนกลัวไรซี่ Oh, not at all. In fact, members of the Beret Society are model prisoners. They work hard and never get into trouble. They've saved me a lot of work, in fact. As for him, I'd guess he's just more of an introvert. It's not unusual for the more shy prisoners to freak out when I show up unannounced. หรือเขาแค่เขินไรซี่คุณก็ใช้ย่อยนะ Huh? Shy? There are prisoners who are afraid to talk to people? หลายๆคนก็เป็นอินโทรไพมอนอินโทรหลายคนก็ติดคุกอย่าตัดสินคนอื่นได้ปะ Prisoners are still people, after all. There are as many crimes and motives as there are stars in the sky. ใช่ The idea of the criminal as a selfish, heartless brute is just a stereotype. Such labels could never capture the complexity of even a single individual person. อ๋อเพราะฉะนั้นเควสนี้อาจจะตั้งคำถามเกี่ยวกับความดีความชั่วในแบบฉบับของเขาเรียกยังไงพิมพ์นิยมปะที่ว่าแบบคนดีเป็นแบบนี้คนชั่วเป็นแบบนี้น่าสนใจน่าสนใจ What kind of a person a prisoner may be and why they've committed a crime, we'd never know these things if they don't share their story with us. อ๋ออยากรู้เรื่องราวของไรซี่จังว่าทำไมเขาติดคุกผมไม่อยากให้เขาเป็นแบบว่าโดนเข้าใจผิดก็เลยติดคุกเขาน่าจะเคยทำผิดจริงๆแต่ว่าคนเราเปลี่ยนได้อะไรเงี้ย Huh. You've got a point. Anyway, it's all good as long as it makes sense to you. สมาคมเบเล่คืออะไร Although most of the societies here will just turn individual brawls into mass ones. การต่อสู้หมู่นักโทษกลายเป็นนักสู้กลุ่มอ๋อก็คือในคุกทุกคนก็จะรวมกลุ่มกัน เพื่อที่เวลาจะตีกันจะได้ยกพวกแทนที่จะตีคนเดียวมันดูขัดกับสิ่งที่ไพมอนพูดตอนเราเข้ามานะว่าที่นี่มันน่าอยู่ The Beret Society does appear to be an exception, and it's instead trying to experiment with some novel and interesting things. If you have some time, why don't we grab something at the coupon cafeteria? It'll give us time to catch up too. ได้แต่ขอให้เกี่ยวกับวินวิเลตนะ And if you're still interested in the Berets after that, I can take you to their usual gathering place as well. ดีเลย Paimon's not the biggest fan of that cafeteria, but if we're gonna catch up, กลัวอาหารของซิกวิน All right then, ซิ please ก follow วิน me.
อต้องลงไปข้างล่างทุกคนมันควรจะมีปีกสีดำแดงได้แล้วปะแบบว่ามันมีตัวละครโทนสีเนี่ยมา1 2 3 4ตัวแล้วอ่ะแต่ปีกเนี่ยมีแค่เนี่ยและอันนี้ก็ไม่เข้ากันเลยนี่ก็ไม่ได้มีแต่เนี่ยแต่ว่ามันเป็นสีเทาไม่เข้ากันควรจะเป็นสีแดงเลือดหมูอะไรเงี้ย Welcome, Your Grace, and the traveler. Would you like 3 orders of today's welfare meal? ท่านจะอยู่เขาน่าจะแปลว่าใต้เท้าเนาะน่าจะดูแบบฟังแล้วเสียวกว่านี้ Unfortunately, we weren't informed of your visit in advance, so we didn't prepare any super deluxe welfare meals today. I'll pass on the food then. What about you? ถ้าไม่มีสุดหรูก็ไม่เป็นไร Then Paimon will also pass. Paimon will save her stomach for something better. ติดหรูนะอีพวกเนี้ย What a pity. It would seem that none of us can properly appreciate your skills, Walsey. Then I must beg Your Grace to find me some more ingredients, so I can come up with some more welfare meal recipes. If you're not in the mood to eat, I can get you some drinks. We just got some great shipments in from above. ชา Yes, please? Huh. Paimon didn't know you could get non-welfare stuff at this place. It's not for everyone. Think of it as a special treat for VIPs. โอ้เราเป็น VIP Oh, now that's what Paimon likes to hear. In that case, 2 bottles of the drink for Paimon, please. ถ้ารู้เหรอว่ามันจะมาเป็นขวดนะอาจจะมาเป็นแก้วก็ได้ 2 bottles coming right up. เนี่ยคนเขียนบทนะไม่ระวัง Our first meeting took place on short notice, and we were both swamped by everything that happened after, so there was no time for more casual chit-chat. I'm actually quite fond of stories, you know. Of course, the others have already told me a lot about your deeds in Fontaine, but I'd love to hear it straight from the source. โอเค Whoa. That'd be quite the long story. เราต่อสู้เพื่อความยุติธรรม เราเริ่มรู้จักฟอนเทนนิดหน่อยเลือกอะไรดีมันจะมีผลอะไรวะเราต่อสู้เพื่อความยุติธรรมพูดเอาใจดีไหมวะพูดเอาใจก็ได้ เพราะว่าทราเวลเลอร์ก็เป็นตัวละครที่ต่อแหลใส่คนดูอยู่ดาวถ้าต่อแหลใส่ตัวละครในเกมอีกก็ไม่น่าจะผิดอะไร จริงๆในใจลึกๆคงอยากตอบข้อนี้แหละ Impressive. Not all who possess the courage to risk their life for their ideals also have the strength to make it out unscathed. คือเราไม่ได้มีแบบอุดมการณ์อะไรนะจริง Had you not possessed these remarkable qualities, I probably wouldn't have had the chance to make your acquaintance in the first place. Paimon gets the sense that you're trying to flatter us. ใช่ That guy we talked to earlier was obviously trying to get us to put in a good word for him, but you're the Duke, right? Why would you need to get on our good side? อ๋อขวดเหล้าเหรอเนี่ยเรากินแอลกอฮอล์ได้แล้วเหรอ พอพูดอย่างเงี้ยพอบอกว่า After all, you did Well, help the fortress and okay. I maintain our autonomy. คือทุกคนในฟอนเทนอะคือเมื่อก่อนมันจะแบบตัวละครมันจะมีความแบบ ไม่ได้สนใจเราขนาดนั้นนะแต่เหมือนคนฟอนเทนเนี่ย IQ น่าจะเยอะกว่าซูเมรุที่น่าจะโดน IQ น่าจะโดนแฮกไปใส่เครื่องอาคาชา คือทุกคนรู้ว่าเรามีความสามารถพิเศษบางอย่างแล้วทุกคนแม้แต่ฟาทุยอะที่อยู่ในเมืองฟอนเทนก็ยังอยากแบบว่าเอาเราไปเป็นพวกพยายามหวาดล้อมแทนที่จะแบบมาสู้กับเราตรงๆซึ่งมันแบบว่ามันเป็นมิติของเกมที่ใส่เข้ามาที่ทำให้รู้สึกว่าชอบเมืองเนี้ย Is it so strange that I would want to give a few words of praise out of genuine admiration? แต่ไม่อยู่นะทุกคนแม่งการละคร บอกตรงๆก็แปลก So this is a matter of trust. Which is unfortunate, since I don't have nearly as interesting of a story to offer about myself.
I was convicted and sent here at an early age. โอ้ I only became the top dog after spending a long time figuring out its inner workings. โดนอะไร โดนข้อหาอะไร Power and control come in many forms. Some fair and ethical, others less so. And since we're all sinners here, the victor calls the shots, no matter how they manage to get to the top. เสียวจัง คือแบบว่า เขาพูดเรื่องการเป็นผู้ชนะด้วยสายตาแบบนี้ เขาน่าจะเป็นโดมิเนนต์ไทยแบบ เฮ้ So, what do you think? Didn't put you much more at ease, now did it? ช็อตเมื่อกี้เป็นแบบแมททีเรียลให้คนเอาไปแต่งแบบว่าฟิกโอเมก้ามั่นใจ Kinda. You're really different from most of the people we've met so far. ต่างยังไงเหรอ I'm perfectly aware of that too, but even so, that doesn't make me think any less of you. I would very much like to maintain friendly relations with you two. ฉันก็จะทำอย่างนั้นเหมือนกัน Your Grace, after following your instructions, we were able to find a box of undeclared contraband in the latest shipment of cargo. เกิดเรื่องแล้ว They were extremely well hidden, and we've confirmed that the senders have been using this method to smuggle goods for a while. We're trying to trace the goods to their source. NPC สวยจัง Got it. Leave the box here and contact me immediately if you make any progress. You're dismissed. Yes, Your Grace. Sorry, I'd almost completely forgotten about this. กล่อง She mentioned something about contraband. Are they like dangerous goods? Not necessarily. The term is just applied to things people want to bring in on the sly. Many people here are experts at pulling rabbits out of the most ordinary hats, so we have to examine everything carefully. Now, what do we have here? ชาหรือเปล่า It's more or less what I expected. Whoa, this is certainly a box of curiosities. Mora, snacks, yarn, balls, ropes, mechanical parts, and even a gem. Wait, if you confiscated this entire box, then does that mean all of this belongs to you now? เมื่อกี้เขาเขียนว่าหวานหมู เพราะว่าเป็นหมูหวานนึกว่าในกล่องมีหมูหวานด้วย Yep. We can't just send them back up now, can we? But that's just insane profit! Traveler, why don't you become a duke as well? งั้นฉายาเป็นดุ It's only been a couple minutes since we agreed to continue friendly relations with each other, and you're already planning to overthrow me? Jokes aside, I didn't know you'd be so interested in this box. How about this then? You can pick anything you want from it. Consider it a gift from me. ได้สิ Really? You'll let Paimon pick anything? No takebacks. Paimon will have you know that she's got a real good eye for treasure. เนี่ย แล้วทีอย่างเงี้ยโลภใช่ I never joke about things like this. อาร์คตัวละครเธอไม่คงที่นะไพมอน ไปด่าคนเขียนบท เดี๋ยวนี้เลย All right, Paimon's gonna have a look. Paimon wants this one. This dark, sparkly gem. You just know it must be worth a ton of Mora. หินต้องคำสาปอ้าว จริงด้วย ตายแน่ไพมอน โอ้ เป็นหินที่ทำให้โดนเซเลสเทียแบบว่า ถึงกับเงินหัว Actually, never mind. Paimon doesn't want this gem anymore. Can Paimon pick something else instead? There's something weird about this gem. Paimon remembered a lot of bad things when she picked it up. อุ้ย Paimon couldn't even tune them out. It's as if the gem was just drawing them out of Paimon's brain. It was super spooky. โอ้ Is อยาก that จับ so? ละ Let me give it a try. ขอให้แบบว่าไรซี่จับแล้วเจ็บปวดแล้วก็ร้องแล้วก็แบบอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยทำไมเขาไม่เป็นไร Paimon's right. I too experienced some unpleasant flashbacks. ขอ Are you sure? I wouldn't exactly call it fun. ร่างกายของฉันค่อนข้างพิเศษ Fair enough. Go ahead. I don't think it'll have a permanent effect.
ไม่สปอยเยอะกว่านี้เลยเหรอ Are you okay, Trevor? You also saw something, right? เป็นอย่างที่พวก I'll เรา take ว่าจ this ริง gem then and run a thorough investigation on its properties. Paimon, feel free to pick something else. Then, actually, never mind. Paimon's gonna pass. Paimon was thinking about one of the snacks, but who knows if it'll also make Paimon sick. อืม You do have a point. In that case, we should destroy the entire box and all of its contents. เราควรจะไปสืบก่อนนะว่ามาจากไหน Seems like we're almost done with our drinks, too. Let's go check out the Society's gathering place then. อย่าบอกนะว่าเป็นของอีพวกนั้น I can introduce you, and we can also continue. Wait, เอ้ย are you this free every day or something? ไม่หรอก Just noticed? I wasn't exactly busy the first time we met either. จะทำให้เขาเลเวลเท่าไหร่ดี เงินไม่พออะเอาสักแบบว่า8S นะ ตัว5 ดาวผมก็จะเลเวลสูงอ๋อไอพวกเวฉันรู้นะแกเอาหินพวกนั้นเข้ามา We are honored by your visit, Your Grace. All of us at the Society have been waiting for your arrival. Are these your two guests? ถ้าจะให้เดานะมันต้องแบบ อยากให้หินนั้นกระตุ้นให้ไรที่นึกถึงเรื่องแย่ๆแล้วมาทำเรื่องแย่ๆปะ Let me introduce you to them. Traveler, this is Dugier, the head of the Beret Society. This is their gathering place. ดูเชีย Members can find all sorts of drinks and snacks here, as well as a large variety of books and other resources. Every once in a while, the Society will also host activities and seminars, which are always well attended. You flatter me, Your Grace. All we did was set up an organization in the same way as you would in the world above. It's so easy to feel lonely and helpless when you arrive here for the first time. I remember that feeling all too well. None of us knew anything about this place then, after all. ไอซี่จะเหงาแล้วก็แบบว้าเหวบ้างไหมฮะตอนอยู่ข้างล่างคนเดียวเขาต้องอยากมีใครแน่ But that's when the thought came to me. If we could help everyone turn over a new leaf, they would no longer have to lead such gloomy existences. Thus, it was with your help that I founded the Beret Society. Oh, so you were also involved with this rising? My part in this was minimal. All I did was follow procedure and rubber stamp the application. I'm sure you have a very good sense of what this place is about by now. As you know, not everyone takes their sentence seriously. For some, this is just another place where they can eat, breathe, and sleep. But the Society is a great place for those who wish to turn things around. คือยังไง Exactly right. Here, we keep an eye on each other and remind each other of our goals. Everyone can focus on rehabilitating our mental states and even make many new friends. ก็ดู positive ดี Our operations are entirely funded by members' donated goods and credit coupons. Same for the things you can see here. Who knew you could find such a place in the Fortress of Meropide? ไม่รู้หรอกเพราะว่าเขายังไม่ได้อัปเดตมารอบที่แล้ว Oh, right, and what's the deal with the hats? There's nothing deep about it. I just felt like we needed some kind of visible identifier. Identify If our members felt joy and pride from being a part of this group, then the hats would become a point of pride for them as well. And when we're together, we will feel a sense of community from seeing everyone's hats. มันแบบว่าถ้าอยู่ในคุกเนี่ยเดาว่า Optimism, community, hard work, and a desire for a new life. I hope this hat will show everyone everything we have been working towards.
คือถ้ามีแก๊งอื่นไม่ชอบที่หน้าแก๊งเนี่ยการใส่หมวกก็จะทำให้โดนยำตีนได้ง่ายขึ้น In other words, that hat has come to represent something like a model citizen, which also helps them recruit new members. Once again, you are exactly right, Your Grace. That's a part of our goal as well. Let's take a little old seat over here. There's no need for us to stand. I'll ask the members to get us some drinks. Please wait here just one moment. Feel free to look around too if you want to learn more about us. คุณนัดกับเขาไหมบอกมารอตั้งนาน Oh, right. What happened to your slow day, Wriothesley? Seems like I shouldn't underestimate an adventurer's keen sense of observation. I'll bear that in mind the next time I need to do something low-key. เชื่อไม่ได้จริงๆนะผู้ชายคนเนี้ย Kidding, of course. We're just discussing some small matters. It shouldn't take long. Okay. We've also already gone over the organization's vision. Instead of listening to me try to explain some more, maybe it'd be better if you took a look around for yourself. Why does Paimon feel like he didn't answer the question at all? ต้องไปดูกันเถอะ Yeah, they're supposed to be like the model prisoners, right? So this is what their spot looks like. คุณเห็นหุ่นไรซี่ไหมคือเห็นแบบความ V shape ขึ้นไปไหมแล้วก็ราวนม คือขนาดเสื้อหนาขนาดเนี้ยยังเห็นเชฟที่ว่าดูดีอ่ะแสดงว่าใต้เสื้อเขาอ่ะมันแบบมันต้องไม่ธรรมดามีหนังสือมากมายสวัสดี Hey, what are you doing over here? Oh, hello. You are guests of the Duke, are you not? I'm organizing the bookshelves. Want to take a look? Yeah. We've got some classics, as well as a few books that the members published themselves. โอ้เขียนหนังสือด้วยตัวเอง Yeah, most of them are writing diaries or autobiographies on their time in the organization. หวังว่าคนข้างบนจะได้อ่าน Some quit drinking. Some learned to tailor. Some became real good at calligraphy. And even I've learned to use a camera. We find it kind of funny. You see, had we managed to stay above ground, none of us would have ever had the time to learn any of those skills. มองโลกในแง่ดีมาก It's because you all have a lot more free time now. Not only that, but we've also now got the mental space to think about taking on new things. Before we came here, we were constantly exhausted just trying to live. With how the Duke and Mr. Dugier have organized our lives down here, though, all we need to do is think about the things that we want to do. You never know what you may be good at until you give it a try. ใช่ And while you're here, no matter what you do, you won't get judged for it. After all, there's no need to conform to societal expectations when you're already in jail. ดีมากเลยที่คุณได้โอกาสเรียนรู้ว่าคุณชอบอะไร อย่างเช่นเมื่อก่อนผมก็คงไม่รู้หรอกว่าผมอยากเขียนฟิกวายอ่ะ So this is something like a safe space. โอ้ที่นี่แบบโวกใช้ได้เลย I love Fontaine นอกจากแบบผู้พิพากษายังแบบเคร่งเรื่อง pronoun แล้ว ที่นี่ยังมี safe space อีกมันเยี่ยมมากเลยฮะเป็นไงล่ะไอ้พวกไร้วิง Yeah, that's exactly right. After all, not everyone is good at fighting or have the physical strength to do hard labor. And that's it. I just finished organizing this shelf as well, so feel free to check it out if you want. Just remember to put the books back after you're done. ไม่อ่านหรอก Don't worry, we will. โอเคอาลูเซ Welcome to our gathering place. Is there anything you'd like me to explain to you? โอเซเลสวัสดี Oh, it's okay. We're just taking a look around. ฟังดูเหมือนไกด์เมโลซีเลยอะไรดีฟังดูเหมือนพนักงานแนะนำ Well, that's not a bad comparison. It is my job to explain our amenities and benefits to our latest members. I'm sure Mr. Dugier has already explained some of it, but allow me to fill you in some more. Okay. Besides this space, which our members use to rest and relax, we also have an entertainment room, a fitness room, and a self-study room.
These rooms are open to all of our members. We want everyone to be able to use their free time to the fullest. คือเฉพาะเมมเบอร์ถ้าไม่ได้อยู่แก๊งนี้ก็ไม่ได้ออกกำลังกายอย่างเงี้ยหรอได้เหรอ Wow, that's pretty cool. Do you have a restaurant queue? If you did, you also wouldn't have to eat at the big cafeteria anymore. Unfortunately, we don't. For matters like that, we still have to rely on His grace. We started a collaboration with the cafeteria a while back, though, so they'll let us borrow their kitchen to do some simple research into recipes and cooking. Yeah, Paimon can definitely see how it'd be easier to live your life if you had all this support. Yeah, and that's exactly why Mr. Duget founded the society. We all think we made the correct choice to join him. นายต้องผิดหวังแน่เลยเพราะว่าอีกไม่นานเนื้อเรื่องจะเฉลยว่าองค์กรนี้มันชั่วร้ายฉันเสียใจกับพวกเธอจริงๆเมียใครขี้เกียจคุยซ้ำแบบไม่อยากรู้เรื่องคนพวกนี้เท่าไหร่ The society is planning to host another event soon. We haven't had many new recruits recently, so... The one you mentioned to me before. The idea is sound, but I still have some concerns about the specifics. อะไรเขาดูลายอ่ะชอบโอ้ข้าง Hey, you there, newbie! Hello? Are you talking to Paimon? ก็ยังไม่ได้เข้าร่วมเลย Yep, I'm talking to you. Now, why don't you follow my lead and take a deep breath before letting everything out like this? แบบไหนฮ่าบอกหูจริง That's how I pump myself up every day. A lot of my friends have found it super useful too. With one shout, you can release all the fatigue, resentment, and unpleasantness from your lungs and return to the day with all the optimism in the world. ผมอยากทำแบบเนี้ยแต่ในห้องประชุมที่ทำงานแบบว่าประชุมอยู่แล้วแบบไม่ไหวแล้วก็จะ Why don't you also give it a try, huh? I promise that it'll work. Paimon's gonna pass. Feeling shy? That's alright. As long as you remember this trick, it'll come in handy one day. Just remember to take a deep breath and let it all out if you find yourself at your wit's end. Alright, we've talked to everybody. It sure sounds like they're all pretty happy. แต่ก็แฮปปี้ได้อีกไม่นาน That would explain why Wriothesley only had good things to say about this place. ทำไมคิดร้ายกับแบบสมาคมนี้จังอะเขามีแต่คนดีอะแต่ว่าผมสงสัยว่ามันจะเป็นคนเบื้องหลังไอหินอาถรรพ์ศิลาอาถรรพ์ It looks like they're starting to wrap up their conversation as well. Let's go over to them. Of course, Your Grace. I will attend to those matters right away. Okay, then I don't have anything else to add. Oh, you're back. What did you think about this place? Now, note that your opinion will also affect my review of Dugier and the society as a whole. เอากดดันอีก Wait, I didn't know they were also a part of the evaluation process. It's all right with me, though. I'm pretty confident about our growth and activities. Paimon thinks it's pretty good. ก็โออ่ะ Don't think anyone expected you to get a society going here of all places. ก็เหมือนกันฉันว่ามันแค่ผิวเผิน อยากปากหมาเหมือนกันนะเอาอะไรดีฉันว่ามันแค่สงสารอ่ะแต่อยากเลือกอ่ะเอาดิทำใจไม่ได้อยากเป็นคนดี Yeah, you're right. By themselves, our resources probably don't feel like much. The prisoners here all have very different personalities and psychological needs. Our needs are like violent beasts. If we can't face them properly, they'll grow restless and enraged, causing pain and conflict. But if we can placate them, they lose their fangs, and they can even be converted into fuel for far nobler pursuits.
เขาพูดเรื่องตัวเองหรือเปล่า Which is why, in my opinion, learning to reconcile with oneself is the first step on the path to redemption. เมื่อก่อนเขาต้องเป็นคนแบบว่าคล้ายๆเพื่อนผมคนหนึ่งที่แบบว่าคิดอะไรไม่ออกแก้ปัญหาอะไรไม่ได้ก็จะไปต่อยมือ You've hit the nail on the head, Your Grace. Before I founded the society, I had met too many people who cannot come to terms with themselves. And I'm sure that a part of your support is rooted in your desire to help those people find their way. And Paimon thought everyone was enjoying life just fine, working and fighting. Of course, that lifestyle is more than enough for some people in the fortress. For others, though, they would just be useless distractions. Speaking of fighting, I'm not sure if you knew this, but even His Grace sometimes fights in the ring. คนนี้สำเนียงเข้าฟังดูเป็นคนเซาเทิร์นอเมริกัน What? You fight in the ring too? Wearing those high-tech boxing gloves of yours? คงมาแข่งโป๊ก Oh, I almost never need them. ปกติเป็นพ่อมึงแน่เลยที่เอาศิลาอาถรรพ์เข้ามาผมไม่ได้ผิดที่สมาคมแล้วล่ะ Isn't that the guy who lost his hat? Did you come here to relax too? เอ้าเป็นเพราะสมาคมจริงๆด้วยพวกแกมันร้ายฉันว่าแล้ว What's wrong? Did you forget about us already? Are you feeling all right? You are looking a little pale. แกเอาหินเข้ามา Thank you for helping me get my hat back. I'm sorry, but I've got to go. He's still as weird as before. Paimon's kind of used to it by now, though. สมาคมนี่มันชั่วร้าย Dujier, do you know what's up with him? I'm also not too sure about that. As far as I recall, he's always been a little strange, but I'll check up on him later. After all, it's my responsibility as the leader to make sure that no one falls through the cracks. หรือว่าอีพวกนี้มันมาใช้ผลประโยชน์สมาคม We'll leave him to you then. Where were we before we got sidetracked? ถุงมือแข่งโป๊กชอบคำว่าแข่งโป๊กจังเลย Oh, right, about that. You might have thought that I was joking, but in a place like that, everyone will use everything in their power to win. And when emotions run high, things often spiral out of control. That would be when I need to pull out my gloves to maintain order. Sometimes you might need more than just gloves as well. This pair of handcuffs has also come in handy quite a number of times. Oops. เอ๊ะนั่นมันหินศิลาอาถรรพ์ Oh, isn't that awful gem? You're still carrying it with you? Yeah, I kept it on me because of its special qualities. It won't affect me as long as I don't let it come into contact with my skin. ทำไมมันช่วยอะไร Go on, you guys. Pick up the item for His Grace, would you? Yes, right away. คนดูแปลก That gem shines with quite the dazzling light. I hope it hasn't been damaged. Your Grace, please let me know if there's something wrong with it now. It still looks good to me. Say, Dujier, have you ever seen a gem like this? Never, Your Grace. Don't think I've ever been rich enough to afford this kind of a thing. I guess that's fair. We've already gone over most of the things that I wanted to talk about, so let's wrap up for the day. The trap. Got it, Your Grace. Take care, everyone. I'll take you to the exit. Traveler, Paimon, it was an honor. I'm sure everyone would love it if you were to visit again. And that goes for you as well, Your Grace. And same to you. ไปกันเถอะ Paimon doesn't think we made any plans for the rest of the day. Why did you lie to him? Well, what's your opinion of the society now that you've taken a look around their headquarters? จริงด้วยมีอะไรแน่เลย It's pretty chill. Weren't you complimenting them the entire time as well? Paimon doesn't remember exactly what you said, but wasn't it something along the lines of encouraging
encouraging people to embrace their new lives with optimism? There's only one potential problem. If the society does too good a job managing and rehabilitating its members, you may be soon out of a job. เป็นสมาคมชั่ว That is certainly a possibility. But at this point in time, they're still reducing my workload by managing and rehabilitating prisoners in my stead. I wanted to see just how much they've managed to accomplish, and also get a sense of Dugier's plans for the future. I arranged for a meeting out of curiosity, but then I noticed some faint hints of dissonance. Dissonance? I'm sure the Traveler has sensed it too. บรรยากาศแปลก As expected, you also picked up on it. ๆใครจะไม่เห็น The whole truth is a bit complicated, so I'll explain everything to you later. I can tell you right now, though, that this was an unexpected turn of events. I had hoped to take care of it in secret, but now confrontation may no longer be avoidable. It's hard to predict what might happen next. You've completely lost my mind. Why don't you take this opportunity to check back on the gathering place? Just tell them you left something of yours there by accident. If my hypothesis is correct, Dugier should already have left. And with his watchful eye removed, you may well get a very different reception from the members. Can you just tell us exactly what to expect? I'm just following the most popular playbook in Fontaine. Investigate, obtain evidence, and then use the truth to render judgment. It's been so long since I got to watch a performance at Opera Epiclese that I've even begun to miss it. โอ้เชื่อคุณขังยังไงคุณก็รอเล่นอยู่ดี I'll explain everything to you later, but right now we need to seize this opportunity. โอเค Find out what you can from them now while they're all in one place. We might not get another chance like this anytime soon. ฉันจะฆ่าพวกมันให้หมดเลยทุกคนลืมของน่ะ It's just as Wriothesley said. Seems like Dugier is no longer here. You said you felt there was something off about this place, right? So let's see if we can feel something out. Paimon will do her best to help. โอเคลองไปคุยก่อนสวัสดีพวกคนตอแหล We're really sorry. We just realized that we lost something, and we figured we might have left it here by accident. We'll be on our way as soon as we find it. Oh, okay. กดแก้วไอพวกคนชั่ว Nobody? หน้าใหญ่ประมาณนี้ใส่เครื่องเทศได้ไว้เต็มขวดเลย It's okay. There's no need to be nervous. It's not like we lost a whole bag of Mora or anything. We'll just look for it ourselves if none of you caught a glimpse of it. We're not gonna tell Wriothesley anything, don't worry. I'll go find Mr. Dugier. เอา No need. We're just looking for something. Why does he have to know? มันกำลังกลัวอะไร We can look around for it, yeah? ที่หัวหน้ากลุ่มเป็นตัวชั่วเฮ้ยสับสนไปหมดแล้ว Hey, hello? Hello? How can I help you? The Beret Society offers a variety of resources and benefits to its members, and I mean, you've already heard my spiel. I don't know anything beyond what I've already told you. You don't know anything? Sorry, that's not what I meant. It's just... There's nothing more I can tell you. เอาฮะมาผมพวกแกนั่นหลอกลวง เธอด้วย Organizing the bookshelves? Yeah, and I'm sorry. But you can't check out the books right now. We weren't thinking about that to begin with, but weren't you super friendly just a moment ago? Sorry. น่าสงสัยจริง
You really can't check them out. Please understand. What Okay, Paimon sees what you meant now. Seems like they really don't want to talk to us, so let's just head back. Hey, big guy. What do you want? Oh Isn't this how you greeted us earlier? Take a deep breath and let it all out. แฮ่ Oh yeah, that's right. You sure are a fast learner. I ate something earlier, so I'm falling into a bit of a food coma. And I mean, not everyone can be super upbeat all the time, right? You're looking for something, you said? I didn't see it, but it should be somewhere nearby. เฮ้ยคุกหลอนเฮ้ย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 แป๊บนึงนะจุ๊งจุ๊งจุ๊งใช้เงินให้หมดเลยเอา Oh, you're back. How were things at their headquarters? แย่มาก It was as if they had all turned into completely different people. หวาดกลัว That would prove my suspicions. The Wow. dissonance I mentioned earlier was precisely that fleeting moment of fear behind the cheerful facade. ทำไม Right. He was acting super scared too when we saw him at the gathering place. อ๋อคือถ้าไม่ยอมใส่หมวกมันจะต้องโดนแบบหัวหน้าด่าแน่เลย แสดงว่าอีหัวหน้าเนี่ยน่าจะตัวเลว Actually, hasn't he just been acting super paranoid since we first met? And that's precisely why I took his hat. Oh, so the one who started it all was... อ๋อ It was you all along! It's because I wanted to figure out what's really going on. I don't believe any of Dugier's talk about unstable mental states. เฮ้ย Not too long. Dugier made very elaborate preparations for my visit. But I don't know. It almost feels like the performance was too elaborate. การแสดงถ้ามันเฟกมันดูออกทันที พี่เรียนการแสดงมานะ Okay, but if you think something's wrong, why don't you just take the whole society into custody? Aren't you the Duke? You can do whatever you want in this place. Well, maybe you're actually a better fit for the position than I am. Just give me the word and I'll hand you the cuffs. อย่าประชดสิ In all seriousness, cuffs and the like should be used sparingly. They're mostly for show. Everything I do is on display. The way people see me act determines the kind of world I can create down here. And I've always striven to appear fair and reasonable to the people. That sounds a bit deep. Paimon's not sure she got all of it. เป็นแบบอย่างของทุกคนนั่นถูกล้วนถูกเรียนแบบ Yeah, you've hit the nail on the head. I have to lead by example if I want to maintain expectations of justice and order. คุณไม่เหนื่อยเหรอที่ต้องสร้างภาพ And that's why even though Dugier had already let a few things slip, I didn't want to turn on him without irrefutable evidence. Alright, so you're saying Dugier has figured out some way to control the members of his society. And even though the members are acting all optimistic and motivated, it's all just a show. มันต้องไม่ง่ายนะ Indeed. He certainly seems to be using some coercive methods to turn his members into the most upbeat and motivated group of people you've ever seen. That won't turn out well in the long run. I have some faith, though, that some of the members understood the hint I gave during our visit. The line has been set, and it's quite likely that a fish will bite. Fish? Bite? ไซมอนยังโง่ Let's give them some time. My guards will need it to finish their investigation, too. You can find me in my office when the time comes. โอเคหน้าที่เราอีกแล้ว You'll ล่ะ just leave before you've
พูดขอโทษคนเร็วไปรอจนกว่าตอนกลางคืนไม่กลางคืน It's finally evening. Wriothesley's probably wrapped up his investigation. Paimon has no idea what that guy's thinking. Let's just go find him and ask him what he's really up to. 1 2เสียงภาคญี่ปุ่นเขาร้องว่าโอราโอราด้วยมันเล่นยังไงวะสิแบบ1 2 3 4ปุ๊บแล้วก็ต่อย1 2 3 4 Oh, here you are. Did you manage to land a lucky pull on the welfare meals tonight? ไม่ Let's just get straight to the point. Has anything else happened with the society? Patience, Paimon. Even as the situation continues to brew, we still need to make sense of what we learned so far and go over any sticking points. I'm actually still thinking about the first thing that came to my mind when I noticed something amiss. Namely, why didn't anyone come to me about it? Oh, that's a good point. Could whatever they're afraid of be so powerful that even you won't be able to do anything about it? But even if such a thing existed, how could they be so sure without checking with me first? It'd be one thing if it was just 1 or 2 people, but it seems like everyone's convinced that I won't be able to help. Which leads me to believe that it's more likely that they think I just wouldn't care to help them. เพราะคุณเป็นคนสั่งยูเชียหรอเพราะคุณเป็นพวกเดียวกับยูเชีย Yes, something like that. Dugier must have told them something to make them think I won't take their side. So it became imperative for me to refute that and prove my true stance. ชอบเลยเวลาคนเข้าใจเราไปแบบนึงเพราะว่ามีคนไปบอก Of course, I had originally planned to do this in a more covert way, but I had to improvise when you identified the guy who'd lost his hat with everyone present. There was no way to keep our investigation a secret after that. That makes sense. Wait, but does that mean it was all Paimon's fault? The last thing that guy wanted was for Dugier to find out that he'd lost it. He would have never brought the matter up on his own. But now, not only has Dugier found out that he'd lost his hat, he's also realized that we were the ones who found it. That likely set his internal alarms off all at once. Yes, that's the conclusion I came to as well. It's the only thing that could explain the fear. หมวกสะกดจิต If we didn't act right then and there, Dugier would probably come up with some other way to hide the truth and we'd be back to square one. So after giving the matter some thought, I tossed that black gem onto the ground. เขาวางแผนทุกอย่าง I must say, I was pretty satisfied with the results. So you did that on purpose? Yes, that's right. Of course, that box was discovered as part of our investigation of the society from the very beginning. I had no way to know if any of the members had actually seen the gem before, but since I had to do something, I decided to gamble. Right. And I said back there that I had no idea what the gem represented. That should have been enough to let people know that it's still early days for my investigation. And since I was traveling with you, heroes who have never turned a blind eye to evil and injustice, they would also understand that we're here to help, rather than to tolerate or uphold the status quo. You used us as a part of your plan too! โดนหลอกใช้อีกแล้ว My apologies. There was no time and quite a lot to explain, so I figured it might be easier to just let you see a few things for yourselves. But I can assure you that I've now told you everything there is to know. Okay. Of course, you're under no obligation, but I would really appreciate it if you could continue to lend me your support and help me figure out the true secret behind the society. บอกทุกอย่างที่ต้องรู้ไม่ได้แปลว่าบอกทุกอย่าง Would you be willing to lend me your support? แต่ช่วยก็ได้ But Paimon's still mad at you! ก็แค่ช่วยต่อสู้
เต็มที่ก็ช่วยวางแผน You have my thanks. Now, there are still two outstanding matters in our investigation. The first is the secret of the hats. I've examined one before. There was nothing suspicious about the item itself. The other is the true purpose of the black gem. We haven't been able to get anything out of anyone with actual knowledge of it. It's my hope that a brave fish will take my bait and venture outside of their dark and murky pool. I'll put some music on while we wait. ใครจะมารอจังหลับไม่คุยกันหน่อยเหรอทำไมมันนั่งหลับ Excuse me, Your Grace, but may I come in? I'm afraid that someone's been following me. Please, do. คนนี้ไม่เคยเห็น I apologize for my lack of composure. These two are the guests that came with you to our gathering place, correct? Yes, my lover Fasol told me all about you. Please, help us, Your Grace. He's in great danger right now. Slow down, take a deep breath, and start from the top. คนโสด What happened at the society? ถ้าเป็นคนโสดนี่ตายไปแล้ว I'm sorry, Your Grace. I will try. I think I should start from when you saw Fasol last. You mean when we saw him at the gathering place? Yes, he fled immediately, but many members are hot on his heels. Thankfully, he still managed to meet up with me and explain everything that had happened. Now that he's lost Dugier's trust, what awaits him is agonizing censure. เขาตัวแดงอะ Censure? Censure is Dugier's method of establishing control, as well as the thing we all fear the most. Rather than listening to me explain what it is, Your Grace, please, just let me show it to you. Okay. Every secret may be found within... อะไร มั่ว Here you are. I was wondering where you had run off to in such a hurry. Please excuse us, Your Grace. It was never our intention to disturb you like this. You see, Avisa's mental state has been rather unstable ever since she arrived at the fortress. She rambles often, has hallucinations. It may be best to dismiss her babbling as random gibberish. I don't recall hearing a knock or giving permission for you to come in. Oh, my apologies. I merely did not wish for Your Grace to be alarmed. Had I not been so focused on recovering her, I would have followed all the rules of etiquette to the letter. So please, forgive my discourtesy. ต่อยมันเลย Like we believe you. ชอบคำนี้มากถอมาถึงที่นี่ได้ ถือว่าใจกล้าใช้ได้นะ Please, there's no need to be upset. It's only natural to want to side with the poor sick girl, but I know His Grace to be a reasonable man. หยุดพลาดได้แล้ว What if the reasonable man wants to hear the lunatic out? That would be perfectly fine with me. Oh, and just so you know, we've also found the missing Mr. Fasol. I had no idea why he was so upset about losing his hat, really. Thankfully, he has already returned to his senses. We've brought him back to our place, so there's no need to worry. พูดเลย I'm sorry, Your Grace. I don't have anything more to say. This is what you're afraid of, correct? You can tell me everything. I'll do all I've never seen that thing in my life. กล้าหน่อยเซ่ Your Grace, I don't think there's anything else she would like to say. Pressuring her will not get you anywhere. ทำไมไม่จับแกจุ่มน้ำไปเลย
It's all right, Avise. As long as you tell me what it is that you're terrified of. No matter what it is, it will no longer be able to hurt you. Your Grace, forget it. I'll keep my mouth shut. I've already said everything I could say about the matter. I'm sorry, Your Grace, but I really don't have anything more to say. Please, don't press me further. But why? In that case, Avise and I will be off. Once again, please accept my apologies for disturbing your peaceful evening, Your Grace. แต่เขาให้หมวกกับเราแล้ว Miss Avise, please show me your head. That is an order. นี่หัวมีอะไร มีเครื่องจักร There's nothing there. ทำไมมีหมวก2 ใบ Your Grace, I know you have long tired of my words, but please believe me when I say you've merely let your worries get to your head. The society has never caused trouble for you or any of the guards of the fortress. We've spent all of our time working hard and trying to lead better lives. Why are you doing everything in your power to prove our guilt? What's wrong with the current state of affairs? I'll do anything for you, as long as you give me the word. Why are you so intent on getting rid of someone who's been unfalteringly loyal? แกไม่ได้พักดีจริงๆไงล่ะ Your words bore me. You know the consequences if I find you to be lying. Everything that I do for the fortress of Meripede. But Your Grace is welcome to visit us anytime to confirm the true intent of our activity. มันใช่ All right, Avise. Let's head back. เราต้องไม่โกรธคนเป็นเหยื่อนะ ถึงแม้ว่าเขาจะแบบว่าทำให้เราหงุดหงิด He makes Paimon really, really mad. เราไม่รู้ว่าสภาพจิตใจเขาเป็นยังไง ใช่ Sooner or later, all will pay the price for their arrogance. He must have been well prepared for this exact scenario, or he wouldn't have dared to be so openly hostile. All the more reason for us to be patient. โบ มีอะไรอยู่ในโบ The entire society are his hostages. His subordinates would definitely react if he were taken into custody. แมวอย่ากด That's why he dared to bare his fangs right in front of me. เริ่มเก่งกล้ามากนะ The true secret of the society is neither on the hat nor on the members' heads. Dugier probably knew this from the very beginning, which is why he didn't panic. However, if we were to look at the rules, it would also seem like the head has to be the place where they're keeping all of their secrets. Yeah, none of this makes sense to Paimon either. What are they trying to hide? วิเคราะห์ สมาคมตีความ The hats are definitely being used to hide a secret, but there's nothing wrong with the hats themselves. ส่วนหัว But if there's nothing on her head, why did Avise feel the need to remove her hat? ใช่ท่าทีของดูเจีย From the way Dugier acted, he must have known from the beginning that we wouldn't be able to find any evidence. แล้วทำไมถอดหมวกสงสัยท่าที I can't seem to make a connection here. ยังโง่สิ กิ๊บติดผมที่ทิ้งไว้ ใช่ I have an idea, but... Huh? What is it? Tell Paimon about it! ที่เอาไว้สอดหมวก ไม่ใช่เพื่อจะเปิดให้เราเห็นตัวเอง You mean this thing? So, she handed a key piece of evidence over to us without Dugier noticing. That would mean that Avise didn't stay silent out of fear. She stayed silent because she'd already given us what we needed. Ooh. Let me take a look. Give me a right. I managed to remove this from the hair clip. It
It's long, slender, and conical. It's hollow on the inside, and looks something like a cross between a nail and a thorn. ฮะคืออะไรอ่ะฉันเดาไม่ออกอ่ะ Paimon's lost again. Let's see. What if we do this? Hey, what are you doing? Wait. Some kind of dark liquid is leaking out of the gem. อ๋อ And some of it has been absorbed by this thorny-looking thing. ข้างในคืออันนี้ของ You've probably heard before that water is filled with the strongest emotions of humanity. คุณเคยดูพรหมิพิอุสไหมมันมีน้ำสีดำที่แบบว่าทำให้ DNA คนแบบเร่งวิวัฒนาการเกินไป With that in mind, this liquid is probably a highly concentrated solution of fear. อ๋อ Oh, so that's why even touching it will make you remember unpleasant things. คือไม่เข้าใจ แล้วฉันจะรู้ได้ยังไงว่ามันต้องเอาไปจิ้มอ่ะ Dujier would be able to censure others. I can only imagine how it would feel to have this directly injected into your brain. เฮ้ยน่ากลัวไปปะ The moment it hits you, it'd be like being flooded with all the terrors you've ever experienced in your life. Agony, desolation, and an overwhelming sense of despair. No wonder they're all so terrified of it. อ๋ออยากให้ไรซี่โดนฉีกอะอยากรู้ว่าแบบเขาจะมีแบบปมอะไร Was the hat meant to cover up their wounds? That might not even be all. Let's go get them right away. We can't let Dujier escape with all of the evidence. เฮ้ยแกมันชั่วกรรมที่พึงรับผมเอาแมวกดกาชาให้ก็ไม่ได้แย่จริงๆอย่ากัดนะวิธีเล่นไรซี่คือ1 2 3 1 2 3ก็ช่างแม่งเฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้น Your Grace, we have taken the Society members into custody. They all tried to flee just a little while ago, as if they had received some kind of order. We decided to forestall their plan, and were just about to send the word when you unexpectedly arrived. Great work, everyone. You had prepared for something like this all along? I had them stay here to keep an eye on things, so I'm glad that my intuition turned out to be correct. อ๋อเขาวางแผนไว้หมดทุกอย่างแล้วเรามาทำไมเนี่ย Perform a thorough search of the Society's headquarters and bring all the members to me. Understood, Your Grace. Now, let's check on them. As expected, they all have a hollow thorn inserted into a wound on their head. ทุกคนถูกฉีดสมอง Paimon's glad her eyesight isn't so good that she can see it from here. Paimon's gonna float away for a bit. Oh. They probably left it there as a lasting reminder of Dujier's censure. These people must have had to endure an unimaginable amount of pain. แล้วใครเป็นคนช่วยมันต้องมีคนในแน่เลยอีกยาว Let's go check out เว the น other areas too. ฉันจะฆ่าแกด้วยหมัด Hey, come here. Have a look at this. แล้วตัวไพมอนมีประโยชน์ This is a book that Paimon found in a box next to the bookshelf. It's the colors of the covers are completely different though, and the names of the authors also don't match up. ถือก็มีไว้ตบตาม Yeah, and they dared to claim that they wrote these too. Huh. เฮ้ย เฮ้
Look at what I found. ผมโดนแมวกัดอะอะไร This is a surveillance port. With this, Dugier would be able to remotely monitor everything that's happening at the gathering place. So even if Dugier is not there in person, he'll still always have eyes on the members. Indeed, it's easy to become lost and confused when you're given no instructions or any kind of script to follow. And if any action you take may be deemed a mistake, then perhaps it's better to do less, or to not do anything at all. Dugier has already tamed them to his will. น่ากลัวมากคุกนี้มันน่าอยู่ตรงไหนเนี่ยไพมอนตอนต้นเควสนี่เธอพูดอะไรออกมา Your Grace, Your Grace. What's the matter? We couldn't find any society members in the other areas. It also seems like none of the equipment in those rooms were ever used. The lime scale, the layers of dust, they were all deliberately added. We also investigated the members' residences and weren't able to find anything. Their neighbors all say that they haven't returned home for ages. Oh. Is that right? They're gone? That could only mean... ที่มันที่แท้จริงของเขาอยู่ที่ Indeed. As long as he allowed society members to mingle with others, even with threats of censure, Dugier knew that he couldn't stop all of his members from speaking out. Meanwhile, this marvelous gather, so instead of being his real base, this is just an elaborate performance. เมื่อกี้แมวกด Even the members that we saw. แมวกดให้บทพูดมันสคิปอะไม่ผิดนะ And only the most docile and well-trained members were selected as his performers. But then, where can we actually find him? Let me think. Dugier must be holding all the rest of his members in another place. And if the overseer of my fortress guard has never alerted me to anything of the sort, he must be in Dugier's pocket. ให้เขาบอกว่าฐานที่ I'm of the same mind. Let's go. You two, follow me. พวกแกคนไหนทรยศคนผลิต That's the most likely scenario to me. He's probably already caught wind of Dugier's declaration of war against me. And let's keep heading down. There are some abandoned areas in there. Since he needs space, I'd guess Dugier probably converted them into his headquarters. We should be on the right track. Now we just need to find that turncoat. Let's go. We can take this path. You guys take the other. ทำไมไม่วิ่งอ่ะวิ่งสินี่มันเรื่องด่วนวิ่งวิ่ง After them. It's Wriothesley. Run! เฮ้ยจะฆ่าแกพวกแกจะต้องตายเฮ้ Did Dugier send you? Why did you attack that guard? I will take your cooperation into consideration when it comes time to hand out sentences. But Mr. Dugier, he didn't want this guy to expose our true location. We were just about to dispose of him when you caught up to us. So, in other words, your headquarters should be this way. Oh. Yes, it's just down this way. You'll make it there once you've seen him pass through a large drainage pipe. Okay. Guards, take them away.
Let's go. It's about time that we find out what Dugier is really after. ฉันอยากจะฆ่ามันมีจุดที่แล้วพอร์ตไฟ1 2 3ชัดปุ้ง1 2 3ชัด1 2 3 4 5ชัดต้องไปทางไหนระบายน้ำเหรอทีมนี้จะไหวไหมวะไม่น่าไหวนี่แล้วกันท่าที่แนะนำน้ำแข็งเฮ้ยจะไปกลัวอะไรThere's so much space down here. Yeah, these are all former work areas. They've been left abandoned due to a lack of funds. There are usually guards on patrol here. It would seem that all of those guards have been bought as well. Stay sharp. He's got a ton of surprises waiting for us, I'm sure. ฉันได้วิธีเขาต้องเก่งแน่เลยเพราะว่าเขาเป็นตัวแถมอาวุธเขาก็ต้องเป็นไอ้ที่มันไม่สวยเนี่ยแหละดาวที่3เหรอแล้วก็ฉันจะโดนเบิร์นนิ่งตายเข้ามาเย้ใช้ได้เขาเก่งแต่ว่าถ้าเป็นของเรานี่โอเคแบบนี้ไหมคิดว่าคงไม่มันต้องชาร์จใช่ Hey, are you okay? You're safe now. Just follow the guards and leave this place. Who knew that there'd be Gardamex here? Dugier really prepared for everything. And that would explain the strange decommission requests I received, as well as account for all the Gardamex that had mysteriously gone missing. ก็เฉลยแล้วว่าไอ้หุ่นพวกนั้น Seems like he's prepared for an all-out confrontation with me. Hey, what's this? เควสทุกอย่างมันเชื่อมกัน Seems like some kind of handbook. Let me see. This should be the Society's real rules book. Members are not permitted to speak to each other or to leave without formal permission. 5 members shall form a group, and the whole group will be punished for any single member's wrongdoings. Anyone who reports a fellow member's misbehavior shall be rewarded with food and water. อะไรวะ I see. But that's just cruel and unreasonable. To obtain food and water, prisoners are forced to snitch on others, and in the process cause pain to those around them. To avoid punishment, they learn to stop talking with one another. This leaves the wounds they've already received to fester, however, and so resentment builds until every prisoner has become an island. แล้วไอ้ตัวหัวโจกมันได้ประโยชน์อะไร Finally, isolated and without hope, they accept their fate as Dugier's slaves. เกิน Do you ไปแล้ว remember what happened to Paimon? She rejected all the snacks in the box once she was spooked by that black gem.
She's usually all for tasty snacks, but she chose to go against her instincts after a negative experience. Is that the best example you could come up with? Anyway, No, your decision was valid. However, it's also valid to interpret that as a decision that you only made under emotional duress. คือมือผมอยู่ตรงสเปซบาร์ค่อนข้างบ่อยมันชิน The human heart is like a raft in a vast and empty ocean. We convince ourselves that we're in control, but in truth, a single wave could sweep us off course and send us crashing into the path of a storm. Those who use fear to lead others astray must pay for that crime. ใช่ไปฆ่ามันมันนี่ดำได้ไหมทีมนี้ก็สนุกดีนะเป็นแมวเบิร์นนิ่งชุบฮ่าIf I'm not mistaken, the space ahead should be the central area of this place, but the door has been locked. Rather than confront Dugier, I think it's more important right now for us to rescue as many society members as possible. Okay. You guys should wait here. We'll try to open the door and check out some other spots. กากนี่มันอยู่เป็นOpen the door. Would we have to do something to this mechanism here? Forget it. I'm just gonna do some trial and error. ปกติเราก็ทำแบบนั้นกันตลอดกลไกเพื่อปลดล็อกหมุนไม่ได้กลไก Whoa! It's turning! Is it because we touched this thing? ไม่หาอะไรแต่ว่ามันอาจจะมีชิ้นส่วนที่หายไปซึ่งเราต้องเอามาใส่เดี๋ยวเราแค่คิดมากไปมี2ประตูเราอาจจะต้องเปิดประตูแรก The other side's open! Let's go! มันจะง่ายเกินไปหรือเปล่ากล่องตัวในการคืนชีพเฮ้ยไม่ I got you covered. Don't get too close. เอายังไม่ทันทำอะไรเลยเสียดายนิจี้อ่ะEveryone hold hands! Fire it up. เย้ Let's begin. 1 2 3 4แล้วก็ต่อยขึ้น I'm going in. Hey. Supporting fire. Check this out. This could get a little chilly. เดี๋ยวไฟมันออกมาดีโดยที่ไม่ต้องโดนศัตรูก็ได้แค่
มาที่เดิมเนี่ยอ๋อไม่ It's so high. We're not gonna have to climb all the way up, are we? Activate the mechanism in front of us first, just like before. Let's see if that changes anything. ถอดเพื่อทำให้กลไกกับประมวลได้กว่ากลไกอะไรอ๋อมันก็จะไม่หมุนแล้วเฮ้ยชุบYeah. Ooh, the water level's gone way up. So that's how we'll make it to the top. สีแดงๆนี่มันเกิดจากอะไรเนี่ยอาวุธเหรอโอ้นายโดนเบิร์นดิ้งอ่ะกัน These should be the prison cells. Oh, lots of empty cells in here. Dugier's probably moved them elsewhere already. Let's still rescue the ones who got left behind, though. Every person counts. Hey. Hey, it's all right now. You can leave this place. No, I won't try to leave anymore. I'll never try to leave again. So close to me. I don't want any trouble. No, we're not gonna do that. Please calm down. We're not bad people. เขาไม่พร้อมจะคุยอ่ะเขาต้อง We การ won't be able to get through to her right now. Not with the stress response in the way. I'd also guess there are many others here who are more or less like her. Let's let the guards take care of them for now and keep pushing forward. อ้าวกดเผลอกดทำยังไงถึงจะไม่เผลอติดเป็นนิสัยเลยOoh. The door's open. Huh. Maybe it's His Grace. I'll go take a look. I leave this area to you. Make sure to bring everyone out safe. Understood. And please take care as well, Your Grace. We'll return here right away and await your orders. Just focus on the tasks you've been given. I already have. Let's go back. We have unfinished business, do we not? ทำไมฉันต้องกดก่อน That mechanism from the first room.
Maybe we'll also need to hold it in place using the same device to open the door that leads to the central area. คืออะไร Don't forget to bring these along. โอเคมันคือไขควงไม่ใช่มันคือไอ้นี่เหรอ This seems to be something like a console. This is a surveillance terminal. The information collected by the surveillance ports we found previously will be sent here. Oh. I'm sure Dugier really enjoyed sitting here and making his people dance like puppets on string. Oh, damn it! Paimon even angrier! ตรวจสอบแล้วอ่ะต้องตรวจสอบอีกแล้วเขาบอกให้เอาอุปกรณ์ไปด้วยน่าจะหมายถึงไอ้เนี่ยโอเคล็อกคันไปบ้างโอ้โอ้ยมันเนี่ยจะตายแล้ว Off we go. โอ้โหขอต่อยหมดทุกคนเลยได้ปะ I must confess to being furious. To think that there are still some of you who find it permissible to spit upon our rules. Oh. Remember their names. Fasal and Avis. They've betrayed you, betrayed us. And today you will see with your own eyes what'll happen to those who betray our cause. ฉันฆ่าแกคนเดียวก็ได้ Go on, Avis. Pierce his skull with the thorn in your hands, and then push in the Aqua Dolores. Of course, you will do it one drop at a time. Let it do its magic again, and don't stop until you pushed all of it in. ฉันอยากฆ่าแก Thistle, I'm sorry. It's okay. I'll find a way to endure. ก็ดูไม่ไหว Oh, shut your wretched mouths! When did I give you permission to speak? My rules are the paramount law of this place. Only more pain will come to those who dare to disobey. ดูละไม่ฆ่ามันละจะเอาน้ำดำฉีดเข้าหัวมึง That's enough, Dugier. Your rabid screams have been beyond nauseating. Is that His Grace? Wriothesley. I knew you would come, but I didn't expect you to be so quick. Must you still refuse to let me be? Did I not spell everything out for you already? What's so blasphemous about sharing a slice of the cake with me when you've already got the entire fortress at your feet? It would seem that you can't see the difference between sharing and looting. And on top of that... กำลังสนใจไพมอนกับอีเธอร์อยู่ Look at your people. Are they not starving as you wolf down your cake? น่าเข้าฝัน You stop acting all high and mighty like some hero of justice. Have you forgotten? Nobody in this blasted fortress is innocent. We are all irredeemable monsters who have destroyed something that others held dear. What's so wrong about punishing those who deserve to be punished? It's what they've always deserved. And please, are you really gonna tell me that you care about their lives and well-being when you just need a supply of labor to keep this place running? Is it that all you need to keep your cushy life? จริงๆเราแคร์หลายอย่างพร้อมกันได้นะ
ยังโง่ Sadly, you're wrong on both counts. Unlike you, I've never seen them as currency. The fortress is not only a place for confinement, but also a place for rebirth. Just as people are free to give in to the darkness within their hearts, they are also free to seek redemption and a new beginning. Our bot, they may have made mistakes, but they are still human beings with people and things that they cherish. ไม่ต้องกดแล้วอีกแล้ว And most importantly, they should always retain the freedom to choose their own path once they've reflected on their past misdeeds. But you're destroying their spirits with fear, taking their freedom away so that they'll become slaves who will never again feel or think. And you say that's what they've always deserved? You are nothing compared to them. He's really mad. โกรธเหมือนกัน You think me arrogant, Wriothesley? Well, I think you're too young and naive. You understand nothing of this world. Nobody actually sees this fortress as any kind of just a wonderful place. See it for what it is. A dumping ground of pain and misery, irredeemable now and irredeemable forever. No prisoner will listen to you out of gratitude of their hearts. The whip is the only way to make them obey. Had you been just one step slower, I would have already taken control of all the garden mechs in this place. Your vision gives you strength. But how long will it hold against these powerful constructs? มาเลย You talk big, but in the end, you know nothing outside of power and control. In that case, let me give you a small taste of what real power looks like. เท่จังเลย I see everything. Share my knowledge. เฮ้ย This is เบิร์นนิ่ง A moment, please. โอ้ Stay cool and face your guilt. จะตายไหมเนี่ย Here's backup. เบิร์นนิ่งนี่เก่งแต่กับกูนะ เป็นรีแอคชั่นที่ทำลายคนใช้มากเลยฮะ Oh my god! If you think fear can control everything, then terrify me. Don't high road me. You're just another crook. And it's time you got treated like one. What's the matter? Too scared to shoot straight? I'm warning you. On the wrath, punishment, and torture are prohibited here. As the Duke, you should set an example. Funny how that slipped my mind. Well, from this point on, you can forget about that rule. The rules of the fortress are there to keep the likes of you in check. But if the Duke wants somebody dead, he needs no justification. Understood? Oh my god! เขาเท่มาก กูไปเสียดายเงินแล้ว โอ้โหคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์มันต้องอย่างเงี้ยนี่แหละ คือเราดูเขาไนซ์มานานเกินไปแล้ว นี่คือไรซี่ที่ข้าพเจ้าคิดไว้ในหัว
แล้วเขาก็ปรากฏตัวออกมาในเวลาที่เขาสุดจะทนพร้อมกับดนตรีประกอบที่มันแบบว่าอ้าวฉันดูหนังแบบว่าสปาเกตตี้คาวบอยที่ซาวด์ประกอบเป็นเอนิโอมอริโคเน่อยู่หรือเปล่านะเนี่ยอ๋ออยากกลับไปดูอีก Sorry for taking so long. Did I keep you waiting? No, not at all. Paimon didn't know you were so considerate. แล้วก็โหดด้วย If you ask me, I'd say I actually feel very helpless. There's no way that I could truly empathize with the fear that the members felt every day. แป๊บนึงนะอาการซิมมันยังอยู่คือโคตรโหดอ่ะตอนที่เขาบีบคอมันแบบว่าคือก่อนหน้านี้มันก็จะมีคนเล่นมุกว่าอยากโดนใส่กุญแจมือนู่นนี่นั่นก็ซึ่งแบบว่าก็เข้าใจแหละเขามีกุญแจมืออะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกคนก็แบบว่าเขาหล่ออะไรเงี้ยก็เลยอยากโดนใส่กุญแจมือแต่ส่วนตัวเนี้ยยังไม่รู้สึกอะไรแบบขนาดนั้นก็คือชอบเขาเท่เขาแบบว่าโอเคดูเป็นแบบคนคูลๆอะไรอย่างเงี้ยใน PV เดโมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ฟีลนั้นแต่โมเมนต์เมื่อกี้มันคือโมเมนต์ที่เรารู้สึกว่ามันใช่มันคือนี่แหละคนที่อยากให้เขามาใส่กุญแจมือแล้วไม่ได้ใส่กุญแจมือพาไปเมโนพีทด้วยนะใส่กุญแจมือในห้องนอนเข้าใจไหม I could comfort and compensate them all I want, but it might still not be enough to repair the damage that has been done. I have to take responsibility for it, as does the fortress. แค่แต่การไม่คิดเลยคงจะอะไรจริงจังนะต้องขอโทษอย่างเป็นทางการอีกนะน่าจะข้อนี้รู้สึกว่าแบบอย่างน้อยเขาแบบต้องให้ทุกคนได้รู้ว่าสิ่งที่เขาทำดีหรือทำพลาดไป You're right. Besides formal apologies and reprimands, I also probably need to head upstairs to have a talk about how best to manage the guards. So, do you have a plan for how you're gonna deal with him yet? Oh, Dugier? I've already got an idea. For now, I think I'll do nothing. Huh? Why? I think it's a very fitting punishment for him to have to imagine the sorts of punishments that will soon be coming his way. He'll be left in the dark with regards to both the dates and the details of his punishment. Of course, that's not to say that I'll be letting him off scot-free. It's not often that I actually get the chance to be creative with my punishments. I'm going to talk to the members of the society. He'll get a chance to experience everything that he's ever inflicted on them. ด้วยคงมีแค่ป้อมเดียวพีชใช่ไหม Paimon didn't know you could also be so harsh. Looks like she should watch her tongue when she's around you in the future. Why do you think I'd do that kind of thing to you? You offend me, Paimon. หรอ Jokes aside, thank you so much for all of your help. There's still a lot for me to take care of, so... เขาจะไม่ทำแบบนั้นกับเราหรอกผมอยากให้คุณทำอ่ะ How about this? I'll treat you to a meal in 2 days at the Coupon Cafeteria. We should have a better handle on things by then. No, Paimon's had enough of that place. Don't worry, it won't be the same old welfare meal. I'll make the necessary arrangements. Oh, then you've got yourself a deal. มีความสุขจังเลยเควสเนี่ยทำให้คิดขึ้นได้ว่า เล่นเกมนี้เพราะอะไรตั้งแต่แรกไม่ใช่เพราะเนื้อเรื่องแน่นอนเพราะตัวละครมันแสวแบบนี้แหละซึ่งมันยังไม่มีใครเลยที่ทำให้เรานึกถึงแบบความคิงกี้อะไรเงี้ยก็มีเขานี่แหละที่เพิ่งโผล่มาเนี่ยแล้วทำให้เรารู้สึกแบบนั้นได้2 วัน11 นาฬิกา
Ah, you're here. Paimon never forgets about meals. Even if the traveler forgets, Paimon will remind him for sure. พูดอย่างกับว่าปกติฉันปล่อยให้เธออยู่ตรงนี้แหละ That's not what Paimon meant at all. Wriothesley, you got what Paimon meant, right? I'm a little confused, actually. Hey, not you too. Jokes aside, I've got some good news. After taking a look, the doctors have let me know that it shouldn't be too difficult to extract the thorns, which means that everyone should be able to recover after a period of rest. As for their mental recoveries, most are making good progress as well. We've added a few who were more severely affected to a special observation list. You sure got everything taken care of, Wriothesley. I try my best. After all, it's my duty to take care of everything that happens within my territory. คือผู้ป่วยอาการหนักเนี่ยควรอยู่ให้ห่างจากซีกวีนเพื่อที่จะไม่ให้อาการกำเริบเพราะว่าถ้าไปอยู่กับซีกวีนน่าจะแบบอาการน่าจะหนักกว่าเดิมจะเป็นแบบเกิดโรคหวาดระแวงอะไรเงี้ย Please go ahead. ตอนจิตอัญญีขึ้นมาความทรงจำของคุณใช่ฉันอยากรู้ That's a bit of a long story. เอาเถอะเล่า I มา once had a similar experience. It had to do with the host family I lived with as a child. I was an orphan, adopted by a couple with a great deal of love in their hearts. I had many siblings, and we all adored each other. Once we were older, Mom and Dad would turn us over to be individually adopted by families of greater means, and go on to adopt more young children. They were perfect parents. Or so I thought. And then? And then, I found out we were merely raised as livestock. Once we had reached a certain age, our parents would bring us to the market for sale. All children that were sold would leave the house, and nobody would know what became of them. As for those who didn't sell, they were merely disposed of. Did you know I once considered myself an extremely lucky child? And all of my friends, all of my siblings, they all felt this way as well. I was also not the first to find out about the truth. All those who found out before me were simply added to the disposal pile. ฟอนเทนนี่มันเกินไปแล้วเมืองบ้าเลยวะ I could never shake the feeling of irony every time I juxtaposed their tragic ends against our parents' adoring smiles. ฉันจะฆ่าพวกแก Yes. Like the society, my parents created a facade of joy, lied to satiate their desires, and even employed incredibly cruel methods to keep their grasp on power. They did all of that, but never considered how their actions would utterly ruin all the children they took under their wing. Worse, perhaps they never cared about that at all. But I did. So in the end, I killed them and set all of the remaining children free. I was convicted for my crimes and exiled to the fortress of Meripede. โอ้มันดาร์กมาก คือเขาไม่ใช่ว่าเขาไม่ผูกพันกับคนที่เลี้ยงเขาอ่ะก็คือพ่อแม่บุญธรรมเขาเคยรักพ่อแม่บุญธรรมเขามากแล้วแบบวันหนึ่งเป็นคนที่เขารู้สึกเกลียดถึงขั้นแบบฆ่าทิ้งอ่ะอย่าเลยโอ้ยฟอนเทนเมืองแห่งความยุติธรรมปะเนี่ยทำไมอาชญากรรมมันเยอะชิบหาย My methods were extreme, yes, but I was still a teenager at the time. I'd been betrayed by those I trusted most, and I didn't think that more moderate ways would solve the problem. My doubt and helpless anger pushed me forward until I got what I deserved. ไม่รู้ว่าพูดยังไงดีก็ตามนั้นครับ It's all right. You don't have to tell me what you think. I've already committed to this path, regardless of what anyone may say about it. The least I can do is to make sure that the same tragedy will not happen again in my new home. Sorry to disturb you, everyone. Oh, it's a mise en façon.
was all because you arrived in time. I managed to escape unscathed. We came here on impulse today, because we were hoping that you'd be able to lend us a hand, Your Grace. Please, go on right ahead. I'll do my best to help, within reason. I'd like to be wedded to Avis here อ๋อ at the fortress. น่ารัก Yeah, we met each other through the society and both fell into Dugier's trap. But even during our time there, we never doubted each other. We always believed that Dugier was manipulating us, trying to make us mistrust each other. And after this incident, we've come to believe that we've found the one for the rest of our lives. You could say we managed to make the best out of a bad situation. He didn't abandon me, and I didn't forsake him either. But we're still both prisoners. And we also aren't sure if the fortress is the best place to host something so celebratory. So we are just wondering, is our request a bit too out of line? You're right in that the fortress has never hosted a wedding before. But that's no reason to say no, is it? I'll help you make the arrangements. If you need anything special shipped in from the surface, just say the word. We can't thank you enough, Your Grace. We ชุด are สวย actually also planning to stay here after the conclusion of our sentences. อ๋อ Yeah, we've already made tons of special memories here. So now it'd be too hard to leave. And we have full confidence in the fortress's future with you at the helm, Your Grace. คือถ้าเป็นคนอื่นคงมี PTSD แล้วก็อยากออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุด Your trust is the highest form of praise. Hey, loosen up a bit. Shouldn't you be the happiest man in Tibet to hear that people would like to stay of their own free will? Yeah. I'll always take a genuine expression of faith over any obligation to obey. อ๋ออยากเห็นงานแต่งอะเข้าใจแล้วว่าทำไมมีวิลเลจตอนพิจารณาคดีของไรซี่เนี่ยเขาแบบเขาไม่พูดอะไรเลยเขาแบบว่าเงียบแล้วก็ดูแบบสีหน้าดูตึงก็คือแบบคือก็รู้ก็เป็นเด็กวัยรุ่นไรซี่ตอนนั้นก็เป็นวัยรุ่นฆ่าพ่อแม่ที่เลี้ยงตัวเองก็คือพ่อแม่บุญธรรมตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาช็อกอีกก็คือมารู้ว่าพ่อแม่บุญธรรมทำอะไรกับเด็กอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบก็รู้ละว่าต้องตัดสินให้แบบคนแบบคนผิดก็คือไรซี่ที่ทำการฆาตกรรมติดคุกแต่ว่าลึกๆในใจก็อาจจะแบบสงสารอะไรเงี้ยเราก็คอยแบบตามติดชีวิตคนคุกว่าแบบว่าทุกวันนี้เป็นยังไงสภาพจิตใจดีขึ้นไหมอะไรเงี้ยจนแบบว่าก็แบบเขาดูเป็นคนดีจังอะไรแหมเราน่าจะแบบว่าช่วยให้เขาได้มีโอกาสได้ทำเรื่องดีๆเนาะอะไรเงี้ยแล้วก็แบบไปล็อบบี้จนเขาได้เป็นแบบพัสดีมันอะไรขนาดนั้นเนี่ยคนเรามันต้องทำขนาดนั้นเลยวะเพื่อแบบว่านักโทษคนหนึ่งอันนี้ถ้าใครที่พูดมาเนี่ยคือไม่ได้มโนนะมันเป็นบทพูดของนิววิลเลจที่บอกว่าแบบเขาไว้ใจไรซี่มากเลยแล้วก็ในเควสเขามันจะมีเอกสารชื่อว่าไรซี่มันก็จะเขียนประมาณนี้ว่าแบบว่าตอนพิจารณาคดีของไรซี่คือนิววิลเลจคือตึงมากอะไรเงี้ยก็แบบว่าพอมาเควสนี้ก็เลยแบบได้คอนเทกต์เพิ่มเติมนะครับสำหรับไอ้พวกขี้ชิปทั้งหลายนะครับก็คือ ขอสรุปอีกทีนะครับนิววิลเลจเนี่ยเจอคดีหนึ่งเข้าเป็นคดีของเด็กวัยรุ่นคนหนึ่ง Perhaps we could take a walk by a riverbank or somewhere similarly fluvial.
ที่ฆ่าพ่อแม่บุญธรรมของตัวเอง แล้วก็พอพิจารณาคดีเราได้ฟังเรื่องทั้งหมดก็ได้รู้ว่าเขาแบบว่าโดนเลี้ยงมาเพื่อขายถ้าขายไม่ได้ก็โดนฆ่าทิ้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยเข้าใจคนนี้ว่าแบบเขารู้สึกยังไงความโกรธเขาทำไมเขาลงมือคือเข้าใจแต่ไม่ได้บอกว่าเขาไม่ผิดแล้วส่งเขาไปคุกทีนี้ส่งไปคุกไม่รู้ยังไงคือไรซี่ก็บอกว่าคือเขาก็พยายามเอาตัวเองแบบเหมือนในคุกมันคงเป็นบรรยากาศที่ถูกกดขี่อะเมื่อก่อนมันก็ไม่ได้ดีแบบเนี้ยแล้วเขาก็เลยแบบเหมือนอาจจะด้วยตอนนั้นยังเป็นคนหัวร้อนแล้วก็แบบว่าคือหัวร้อนจนฆ่าคนได้อะแล้วก็คัดซีนก็ได้เห็นแล้วว่าเขาแบบจริงๆถ้าเขาโกรธมามันน่ากลัวแล้วทีนี้เขาทำตัวจนแบบว่าขึ้นมาเป็นแบบอาจจะเป็นแบบเป็นผู้นำในหมู่ของนักโทษเสร็จแล้วทีนี้คือมันอาจจะแบบไม่รู้ไปเตะตานิววิลเลจตอนไหนคือปกติเอาแฟร์ก็คือนิววิลเลจอาจจะต้องแบบทำงานร่วมกับพัสดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ก็มันต้องมีจังหวะที่เขาสองคนนะได้เจอกันนึกออกมาแล้วเขาก็ได้รู้ว่าคนเนี้ยเป็นคนดีจิตจริงๆลึกๆเป็นคนดีอ่ะคือมันต้องเจออะไรเหรอมันถึงเชื่อใจคนหนึ่งได้ขนาดนี้แล้วแบบว่ามันต้องเป็นเรื่องราวของไรซี่อ่ะมันต้องฝังใจนิววิลเลจมากคือต้องมาตามชีวิตเขาว่าแบบว่าเขาอยู่ในคุกแล้วแบบว่าฉันอยากให้เขาได้มาแบบมีตำแหน่งมันคงไม่กระโดดมาจากแบบว่าคนคุกมาเป็นพัสดีเลยนึกออกปะเขาคงแบบว่าต้องไต่เต้าขึ้นมาแล้วนิววิลเลจก็คอยซัพพอร์ตจนแบบว่าเขาได้มาเป็นพัสดีคิดดูว่ามันต้องแบบมันต้องขนาดไหนแล้วคือแบบว่าคือถามว่าคือมันเคยจะมีเป็นคล้ายๆโพลให้เลือกในทวิตเตอร์ว่าแบบว่าคนที่ชิปนิวเลตกับไรซี่เนี่ยคิดว่าใครแบบแอบชอบใครมากกว่ากันอะไรแบบเนี้ยแล้วคนบอกว่าใครข้างรักกว่ากันเขาก็บอกว่าข้างรักพอๆกันผลโหวตนะแล้วก็รองลงมาก็คือไรซี่ป่ะไรซี่หรือว่านิวอ่ะสักอย่างนี่แหละก็คือข้างรักพอๆกันแล้วก็ผมจำไม่ได้ว่าผมโหวตผมน่าจะโหวตจำไม่ได้เหมือนกันตัวเองโหวตอะไรแต่ว่าตอนนั้นน่าจะคิดว่าถ้าคนโหวตเยอะลองลงมาจากข้างรักพอๆกันน่าจะเป็นไรซี่ข้างรักกว่าแต่พอมาแบบมารู้เรื่องราวแล้วก็มาผนวกกับบทพูดที่เขาพูดถึงไรซี่ว่าแบบว่าฉันไว้ใจเขามากอะไรอย่างเงี้ย I fought hard for the title and reputation he now has. I expect you to think that I've simply been duped by his flattery and appearance of loyalty, but to that, I would quote the Inazuman proverb, "The words unspoken are the flower," which means some things are best left unsaid. คือไม่ใช่แค่ เชื่อใจเขาฟอร์ดฮาร์ดคือแบบว่าสู้เพื่อให้เขาได้ตำแหน่งพัสดีและได้เป็นดุ๊กขึ้นมาแล้วเขามาถามเราอีกว่าคิดว่าฉันโดนแบบเขาป้อล้อเหรอก็ใช่แหละแต่ยังไปบอกใครนะอะไรแกขอตอบใหม่ขอตอบว่านิววิลเลจข้างรักไรซี่มากกว่าแบบสุดๆโอเคมาดูความเสียหายที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้กันได้ไปแล้ว5 ดาวผมได้ดีลุกมาน่าจะปกตินะเรทปกติประมาณโอ้ไม่ปกติละโอเค16ก็คูณไป80 โล80 โล2 ครั้งโดยประมาณกว่าจะได้เข้ามาแล้วก็เสียเงินไปมากมายแต่ก็โอเคสบายใจแล้ว
เควันนี้น่าจะหมดประมาณครับเดี๋ยวในอนาคตคือที่มาเล่นเกมเนี่ยส่วนใหญ่ก็ทำเพื่อแบบว่าทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นหลังจากหลุดเรทนะแต่ว่าก็สนุกดีนะถ้าแบบว่าได้กลับมาทำอีกนะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์หน่อยแล้วกันจะได้รู้ว่ามีคนดูเผื่อแบบว่าผมมาไลค์แล้วก็ชิปติ๊งตองอะไรแบบเนี้ยในวิดีโออีกก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับใครชอบหรือใครชิปนิววิลเลจกับไลฟ์ซีก็คอมเมนต์ได้แล้วกันแล้วครับแล้วก็ไปเจอกันในแท็กวิโรจน์นิวน่าจะเห็นผมบ่อยๆในแท็กนะครับยังไงก็ถ้าชอบกดไลค์หรือถ้าอยากคุยคอมเมนต์ได้ครับไปละ